Imbes na 5,000 pesos, gigibuhong 10,000 pesos kada taon ang asistensya na itatao kan gobyerno lokal kan Naga para sa pagpapabulong kan mga tios ng gad na kaakiang may kaninan. Ini ang pigtutulod ngunyan sa proponidong ordinansa ni Konsehal Elmer Valdemoro na Ordinance Expanding Therapy Assistance for Indigent Children with Disabilities in Naga City. Katuwang sa pagpanday kan ordinansa sinda City Youth Councilor Jethro Bermundo asin City Youth Councilor Ira Denise Calleja. Kwalipikado sa asistensya ang mga aking igwang valid PWD ID hali sa Naga City Persons with Disabilities Affairs Office asin nag-agi sa maninigong medical o professional assessment para sa kinakaipuhang occupational, behavioral, speech, physical o iba pang developmental therapies. Pero tanganing maaprubaran ang therapy assistance, kaipuhan mo nang magpasa ang aplikante nin surat o letter request sa alkalde, service request form, cost estimate gikan sa licensed therapy provider, social case study report gikan sa City Social Welfare and Development Office asin valid PWD ID. Tatabangan kan PDAW asin kan barangay ang benepisyaryo para sa mga kaipuhang dokumento. Kung aprubaran kan sangguniang panlungsod, magiging epektibo ang ordinansa sa Enero 1 kan masunod na taon. Anong say mo? Ipaabot ang sa indong reaksyon, komento o suhestyon manungod sa proponidong ordinansang ini. Ika ako, kita ang Naga. Ang tabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa lambang na genyo. Ang Naga ngunyan, sa ngaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Nyola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.